Ia, ua aliitia fanua, ia, ua malotia foi luga o le tatou polokalame o le tautai ae mo le uluai taimi, ona ua asiasi mai ai tagata o le Atua. Ia, o le ala lea na ou vaai ai i le vaai foi lele, a pe o le a aua ne i misi ia oe tagata o le Atua ae e momoe i ai e te alu e faaafe mai. Ia, po o le vaai foi a le tinā lea sa faatonu e, ioe, e lona toalua a e vaai loa ua toe e pasi mai le tagata o le Atua, ona e alu lea e faaafe mai ma tapena se afiafi aupito i luma. Fiafia le loto ma le agaga, ia ua matou faatasi mo le uluai taimi. Susuga i le faafeagaiga, ia, malaga mai Amerika Samoa. Ia, o le faafeagaiga ua outou silafia uma i luga o le social media. Ia, ona o le tulaga foi i lana faamalosiau faaleagaga, ia, i le taimi foi na toai taunuu ai le tatou faigamalo mo le uluai taimi i Amerika Samoa. Susuga ia Pastor Reverend Malio Aumua Sala Falelua, ia, o le Ekalesia Peteli Gospel Church mai le afioaga aulelei o Afono. Ia, lea ua i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, e le gata foi lea, o lo o muaau mai le sa folau o le susuga i le faafeagaiga mai Amerika Samoa. Ia, e le isi foi ana soatau o le talalelei susuga i le faafeagaiga ia Pastor Sauafea Lemusu Faatuatua, ia, mai le tatou Ekalesia Faapotopotoga a le Atua, ia, i West Auckland, ia, i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, faamalo atu i lo lua vaa seelua. Malo le soifua manuia latou i le ea foi ma le latou i le vasa i lau susuga i le faafeagaiga Malio Aumua malaga mai Amerika Samoa. Ia, faatalofa i lenei afiafi. Ia, malo le soifua i lau susuga Vaimalae Asiata, ia, tainane foi o le ofisa mamalu i le afio foi o le afioga ia Leiataua. Ia, aemaise foi lenei afiafi, ia, ua tatou faafetaia le alofa o le Atua alii. Lea foi ua ma savalivali mai ma le lana auauna. Ia, i lenei foi afiafi, ia, o le faiga lea e tatau ona tatou feasiasiai, aua e iloa ai o tatou tagata o le Atua. Ia, faafetai, faamalo, faafetai i lenei afiafi ua matagofie foi lenei afiafi. Ia, ua maua se avanoa, ia, a o le i toe taliu le faigamalaga, ia, a ua maua se avanoa tatou te feiloai fiafia ai i lenei afiafi. Ia, o le agaga faafetai lena alii Asiata ma Leiataua ma outou i lenei afiafi. Faafetai. Ia, malo faafetai, faafetai tele. Ia, faatalofa i lau susuga i le faafeagaiga, ia, sinia foi o le faifeau ua silafia foi ia matou nei i Niu Sila, aemaise foi Aukilani i le tuatua i le galuega a le Atua. Sauafea, ia, Lemusu, malo le soifua manuia. Soifua manuia lau tofa i le Vaimalae, falefa foi i ai Tumua, malu o le ofisa i ona tulaga faalupe. Ia, malo afua ailao ua maua foi lenei ua malumaunu ai foi lenei afiafi, ia, aua le feiloaiga. Faatalofa foi i le mamalu o si o tatou atunuu i tupu ma ee, aiga ma tapaau e fia, ia, ma le lavaloa o lo tatou atunuu e tulimanu e fia o le kelope. Ia faapea foi le mamalu o le aufaigaluega, ia, ma faigamalo, ia, malo le soifua. Faafetai mo le ma avanoa. Malo faafetai. O le susuga i le faafeagaiga ia Malio, ia, o tama tau Upolu. Manatua na ou fai atu i le isi tatou polokalame ina ua maea mai le malaga a le faigamalo a Samoa i Sisifo agai i Amerika Samoa, lea sa fai mai ai le lotu ma le faamalosi e uiga i le galuega faaleoleo. Ia, na ou faapea la au o se tama taumanava a Fono vaeatu foi ia le susu o Matautia o le papa po o le sao papa foi, ia, aemaise foi o le afio o Laupola o le saofetalai, ia, aua foi alo tutusa o le Mataafa, alaalatai ao, ia, ma le mamalu ia Afonotele. Faapea la au ia o se tama tau motu o fiafiaga, a lea ua toe faamanino mai e le susuga i le faafeagaiga. Mai leai Asiata, leai o au o le tama tau Tumua, ioe, ia, o le afioga o le susuga i le faafeagaiga le suafa Malio mai Salesatele i Falealili. Ae a tatou o lava la i tua, o le tama tau au la i Savaii. Tama o Kapulusakele, leaga o le matou tama lea lea na ave i tua. Ia vaeatu foi le afio o Tapulusakele ma ona alo, ia aemaise foi, ia, afio foi le aloalii ia Paitomaleifi, ia, Tapaau Tausi, ia, ma le faatufugaga ma le matua ia Faleafaga, ia, ma le latou foi tausiga. A o le tama taumanava foi a Saanapu, le aiga malosi, i le leitioa la, malolosi mea e fai e le susuga i le faafeagaiga. Ia, ona o le lupe faalele ma le taulaga soifua. Ia, a le aiga malosi, falefa o le Ulugatanifa, ia, vaeatu foi le afio o Anapu ma le toalima o ona alo, ia, aemaise foi o le mamalu o le Alataua ma le tausiga a Safata. Ia ua atili malosi la leaga o lea e aumai e le lima matua. Ia o faleupolu e fa vaeatu foi, ia taofia Malietoa i le Taulapapa, ma usoalii na faafeagai, ia aemaise foi e na pai i ao ma au i ao. Ia, tausiga e Saliutogipoe na lima matua i tofiga. Ia, afai foi ou te talanoa ia leaga o le tamaloa o le Saluafata, ia, e lua lava ie tetele ia Samoa. Tai. Ia, aua le suo o le Tagaloa ma Sagapolutele. Alailoa lava. Aua foi le tausiga a le Faleatua, malo lava le onosai, malo foi ua maualuga ai luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, e lelei lava le motu o le pa ua silafia lau susuga i le faafeagaiga, ia, le auala foi o le afea o si o matou atunuu o Aotearoa nei i faigamalaga mamalu, ia ona tatou talatalanoa ai laia lea lau susuga Malio. Tai. Ia, faafetai Asiata mo le faafesili. Ia, e leaga e tatau lava ona tulituli foi le tatou taimi. Ia, o le malaga mai a maua ma le tina, ia na uma lava si a matou seminale faifeau na fai i Samoa. Ia ona manatu loa lea, ia e omai pea se i fai sina tafaoga. Ua iloa foi o lenei mea o le faifeau, e manaomia ona fai malu e tafao alii. Ioe, e pei o le mea lena e ala ai ona mai le isi faifeau, o le fai atu lava ua tatau ona malolo e alu e fai se tafao. Ia a o la e fai lava. Ia o maua la ia, o le faiga lea o maua i tausaga uma, maua ma si ou toalua, ma te alii faifeau, o le maua lea mea e fai, tafafao lava i le tele o taimi, ma te omai foi nei i Niu Sila, ia o Hawaii, ia o Samoa, ia ona toe foi ai foi lea, ia o atu foi, maua fou nisi mafaufauga lelei. O le mafuaaga la lena na aumai, o le isi mea, leaga o se, o lau tafaoga lea na ou sau, ou sau na talosaga atu nai ou uso ia i inei ma, ou te sau nei e faatoa ai le faamanatu ai lou 70 tausaga alii le Atua. Ioe, ua 70 tausaga le matua, ia nei tausaga e tele na aumai e le Atua, e tatau ona ou fiafia ma ou olioli ma ou faafetai i le alofa o le Atua alii. 70 tausaga. Ia pei o le isi na mea ia a le tala atu la, e fa, pau nei o se aso fanau alii ia Asiata, e faatolu na, fe, na feula le keke. Ioe, na amata mai o i si ou, si ou, si ou uso ma lana fanau, ia ma o atu i o i le susuga i le faafeagaiga nei, ia feula ai le isi keke, ia ma o i le ekalesia a le toeaina ia Api, ia ma le faletua ia Taumua, ia feula ai foi ma le isi keke, ia o se aso fanau pito sili lenei na taua ia te au. 70 tausaga, ia e faatolu na feula le keke alii. Ia o le isi mea na ala ai na faamalosia le mamai, mamai se i vaanea foi ua iloa tatou, lea ou te le o lua ia o tagata Amerika ma, ma, ma o i Niu Sila e faigofie. Na ou sau se i, se i toe apalai lou visa ua expire ua uma le 10 years sa i ai. Ia o aga nei la lea na ma o ai ma si ou afafine e fai. Ia faafetai i le Atua, o le isi lea mea faafetai ai i le Atua, ua approve lou, lou visa e piki la taeao. Oh. Ioe, ia o le viiga lena, ioe, po o le mafuaaga lena, ia, ae faafetai. Malo faafetai tele. O faiga faa-Kiwi o aso fanau e feula faatolu. Ia, faafetai. Ioe, e feula faatolu. Te iloa la o le faafa e te le i foi loa i le aso Gafua. Ia, ae ona o lea ua e tau mai i le susuga i le faafeagaiga, ia, o le suafa o le faifeau ua faatuatua, lona uiga o mea uma na te faia. Ia, e fai i luga o le faatuatua. Ae malo, manaia foi nai tala lelei o le o le faigamalaga. Ae o le a tulituli nai nisi o nai faafesili, se foi afe atu i o i le susuga i le faafeagaiga faatuatua. Ae ua manaia foi ia le tulaga o lau lauga sa e tapenaina i le faamalosi i le malaga atu o le Malo. Ua atagia mai ai lau tautua i le Malo e ala i se i le Matagaluega o Leoleo. Ia, o le fesili lava ia, le a le umi o lau tautua i le Matagaluega o Leoleo, ia, a o a foi ni tulaga laualuga e le mafai ona faagaloina ia te oe ni vaega taua o lau tautua ma lau tautoga a o e galue ai i malu o le Malo? Faafetai mo le fesili Asiata. E 20+ tausaga sa i ai i le fale leoleo. Ia, o le tausaga la e 2018 na faamavae ua litaea, ua lava foi na tausaga, ua 62 tausaga, ia ua maua sina saogalemu foi lea e faapea ia ua lava loa lea. Ia, ae sau loa fetaui loa ma lenei tausaga pe lua ea ae te i ua tuumalo si a matou faifeau na i ai, ia, tofi loa maua e le matou taitai, ia e fai maua ma faifeau ia Fono. Ia lea la ma te faifeau nei, a o le taimi o galue alii Asiata, oe, e ese foi le manaia. Ou te le iloa i po o le a le mea e ala ai ona fai mai nisi e faigata lenei galuega. Ae ia te au ia, e ese lou fiafia i lenei galuega. Na amata ona ou galue, na avatu au faifaigaluega e le atoa ese masina po o se 2 ni masina i lalo o le fale o leoleo. Ia e fai mai loa e ave au i luga e foi lea e faafeao le Ao o le Malo. Ioe, e tusa la e 3 nofoaiga na ou i ai, o le nofoaiga a si toeaina o Lutali, ia o Tauese, ia ma le afioga ia le matua ia Togiola. E le i uma la nofoaiga a si toeaina, ia ae ave loa matou i lalo. Ia lea la na galue ai foi lava la, ia pe a ma le 16 tausaga o ou tautua i luga i le faafeaoina o taitai ia o Malo o Amerika Samoa. Ia o se fiafiaga tele lava foi ia te au ia. Tele foi nisi o mea na malaga ai solo ma nai kovana na i ai. Ia faafesagai foi ma nei taitai. Ia o ni taitai foi e lelei tele, e matautia foi nei taitai le lelei. Ia faafetai lava foi i nisi o fautuaga latou te aumaia ia ia te au o ou galue. Na uma lea ou lae loa i lalo vae au i lalo o le fale o leo. Ia, ona galue ai lava lea e fai ma taitai uati, ia, ma sosoo ai lava ma nisi o vaega o le fale o leoleo na galue ai. O lau galuega mulimuli la i le fale o leoleo, ou te alu ese ma le fale o leoleo, la ou te vaaia le fale o leoleo i Faga i tua. Ioe, la ou te taitaia le fale o leoleo i Faga i tua. Ia, o lau galuega mulimuli lena i le fale o leoleo, ae pei ona ou talanoa atu, e, o le mea lena e ala ai ona ou faanoanoa pe a ou vaai atu ua faaletonu mai nisi foi lea i le galuega lenei, ona o se galuega e pele ia te au. E ese lou fiafia i lenei galuega. E faafetai foi i le Atua ia, i le taimi foi na aumai e galue ai le malosi, ia ma le e le o au se tagata e poto alii. Ioe, a o le faamaoni, leaga o le isi lea mea. Ioe, po o le a le pe te atamai pe te poto ae faamaoni, leaga la e fai mai le Tusi Paia, a faamaoni ai mea iti, e tofia au e pule i mea tele. A, ia e le gata i lea, auauna foi la ia na ave i ai taleni, ia o le a la le mea na e tou te silafia, e le tau faailoa. Ulufale maia le fiafia o lou alii. Ia, o le tulaga lena alii Asiata ou te fai atu ai ma ou molimau atu, ia, i le faafetai foi i nisi na taitai i na vaitaimi. Ua ou te alu, sa taitai foi si toeaina lea o Tuaolo, lea ua president nei i le fono. Ia sa ma feoai foi lava ma si toeaina, fai ma tala malie i na taimi a o komesina si toeaina. Ia a la ua president nei, o le Tuaolo ua tele galuega a le Malo i ai lenei toeaina. Ia, viia le Alii. Ia, o le tala lena alii Asiata. Faafetai i le finagalo malamalama. O a ni, o a ni luitau o lea galuega faaleoleo? O le uiga o lau faamatalaga, o a ni mataupu e oo atu ia te outou e matua tofotofoina ai le faamaoni? Aua lea ua e saunoa nei o le ki lea o le faiga o le galuega. O a la ni nai mataupu foi lele e oo atu i le tou ofisa e taululuina ai le ola faamaoni ona o lea ua oo atu mataupu foi lele e maaleale ma tulaga faapena e ono i ai ni koneti ma ni... E mafai ona e saunoa i le vaega lea? Faafetai, faafetai Asiata mo le fesili, manaia le fesili. O le, pei ona ou fai atu, 16 tausaga la ou te galue i luga o le kovana. A, ia o le tele lava o le taimi sa ia e leai ni mea foi, pau lava le mea o le take care ina o le kovana, ia mea e agai i ai, mea uma faapena. Ia, lelei le faalo ma lelei le talaga o le faitotoa. Ia, aua pei o galuega ia a le leoleo foi lele i luga o le, ia i Ao o le Malo, ia, take care faalelei. Ia, a o le fale leoleo la ia i luitau foi lea, ia, e tele lava o taimi ia e i ai nai valaau foi la ia e fai si, ia e tau lava na, aua o le, o le, o le, o le taitai uati lava ia, o le, o le, o le mea sao e le mafai ona tuua e le taitai uati le ofisa ae, ae alu i se case e valaau mai, se i vagana se case ua matuai matautia, ona leave lea o le ofisa ae alu ai le taitai uati, la e malamalama foi lava. O le policy lena ia a le fale, e le mafai e le taitai uati ona alu, ia ae tiai le ofisa. Ia, ae i ai lava la mataupu foi lea e valaau mai tuli e au si nai tama ma nai teine, ia ona avatu lea soalaupule, o a la mea e i ai, a faapea ua ou vaai atu ua tau fai si faigata, ia ona ou valaau lea, aumai i i lou ofisa, ia ona avatu lea matou talatalanoa ma nai tagata. Se o le isi lava mea sao alii Asiata ma le tau, o le ave ia o nai mau foi lea o le Tusi Paia e pei ona e faia. Ave nai mau o le Tusi Paia i nai tagata, po o le a le malo i luga o le tagata, ma se faifai lava e vaai atu ua tifa i lalo. Aisea? Leaga la e te avatu ai le, o le isi lea au metotia au i ai i le fale leoleo, o le ave ia o se mau o le Tusi Paia i nei tagata pe a faigata. Ia ma le isi mea, e te iloa lelei lava. O lau lea tala i lau fanau mai ina ou taitai ai, a once ua e otegia le tagata pe a e taofia le taavale po o le a se mea, aua ne i e toe tikenina le tagata, ua lava lena. Leaga la lua au mea e fai, o le a tigaina tele le tagata. Ioe, aua, a ua e otenia loa le tagata, that's enough. Ae le o le otegia koe, o au o lou ika ia i au komiti pe au fai atu e fai atu o la ka mai nei na fai ia lelei ae o ne otegia ae otegia loa le tagata lava i ina ae le o le otegia le tagata ia e toe ticket ua tele la mea e te faia i le tagata. Le isi na mea tiata e ala ai na kou vaai e tele o leoleo e e o e te vaai e le umi lava na alu ae vaai atu ua tifa leaga la e te le o iloa o la e fetuu e le atunuu. Ia, o le tala sao lava lena. La e tatou te le iloa, o le isi tagata e fiafia mai a faafetai ae le iloa faatoa alu upu leaga uma o le lalolagi ma fetuu la ua tuu mai ia tatou. O ke o le mea isi lena mea ou te le iloa po o iloa e isi nai isi tama leoleo ma nai isi, a o lau na fai atu vaai, se o la e fetuu tatou, aemaise lava ke ke iloa lelei lava le tagata, ae iloa lava le tagata ua fai atu ae pei e fia alu i luga, tike loa ma loka. Ae iloa o la e te vaai atu la ua se fai faalelei nei tagata. Ioe, ia o lau lena tala alii ia siaka ma le ia taua ma e lea foi e faafofoga mai si ou uso faifeau nei. O lau au lena metotia sa fai. O isi taimi, e o atu tagata, se o atu tagata foi o atu i o ia te au ma ka faalogo atu. O le isi lea mea matautia. A o atu, e o atu tagata foi fai mai, o le polu lea o te o loka. O le tagata polu, faakali, faakali, faakali ia. O lau tala lena, faakali. O le leoleo lea e faia le tou mataupu, o le leoleo Upolu. Vaai ia ia ua ke alu e vaai se isi leoleo. Leai o lau tala sao lava leaga e molimau o ke fai sao ai. I tau sau faailoga tagata foi. Yes. E ua le omai fai mai. Aua e oo atu loa i tonu i ke vaai e le i fai atua lau fai mai. Ave taloka o lau polu ia faakali la. La sese le mataupu. Leai o le leoleo Upolu lea e fai le tou mataupu e le o se leoleo Tutuila. Ia na faapena lea na te i lea ua ou vaai atu ua toe oo i Ioe. Ia o au na mea kia alii le ia taua ma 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 siaka na fai. Ia ma le mo le mea o le faamaoni se o nei ia mea. O ke le kai kai o ke se se o ke musu e fai sau tala e o au ia ke ke nofo au ma ke ofo le mafaiga fai ni auala le sao a la ua i ai ni tagata ua afaina ae tatou faia ni au ke le mea na kai ia e tuu i le Atua la e silasila mai. Ia o lau na. Malo faafetai, faafetai i lau i lau. A susuga i le faafeagaiga Faatuatua po o se Faasauafea. O le o lea e te e te faafofoga ma ou faalogologo foi i tulaga o le ae o le faafesili ou te fia avatua, o le tau tulituli lava le faiga o le galuega i le faamaoni, aua leaga o outou o lea ua outou tutu i outou faiva faa-Sa-Levi. Ia, i le avega foi o le upu a le Atua e fai i le faamaoni ma le tulaga sootaga la o le galuega faaleoleo, aemaise foi o le galuega faaleagaga i le tulaga. O le a sona faataua mo i latou o lo o i le malu o le Malo, ona o lea ua tatou talanoa o le former police officer ia le susuga i le faafeagaiga nei. Ae e sau oe silasila i se vaega e tele o lea e pei e taulape ai i le faiga lea o le faamaoni agai i le galuega, e sootaga foi ma le upu a le Atua o lo o outou taulagia. Malie lava. Faafetai mo le faafesili, faafetai foi i le faasoa a le susuga i le alii faifeau, ia po o le susuga i le malu foi o le Malo sa avagalimaina lea faamoemoe. Ou te iloa lava e leai lava se mea e eseese ai so o se valaauga, pe valaauina faale-Ekalesia, valaauina faale-Malo, ia ma valaauina faale-aiga foi, aemaise lava le tatou atunuu i tu ma le tatou agaifanua. E pei o le manulauti lava lena, o le faamaoni lava. Ioe, aua e moni ai le susuga i le alii faifeau. Sometimes foi e tatou te manatu e leai se isi o silasila ma iloa mai lata mea lea e fai, ia leaga o tatou o le atunuu kerisiano e lea tatou te silafia lelei lava, ia o lo o i ai, tai pei o le tagata na tulia e le gaoi. Ioe. Me vaai, vaai po o ai e tilotilo mai, a leai loa se isi e tilotilo mai, ia sei loa ma le kamu ae sau latoa. Ioe. Ia i te i ua sau latoa le tamaitiiti e leai se kamu, fesili atu ai lona tama, o fea le kamu? Fai mai, tilotilo atu faapea e leai se isi, tilotilo atu i sasae e leai se isi, ou tilotilo atu i luga, la e tilotilo mai luga. Ia e pei o nai motugaafa e faalautele ai le finagalo, e moni lava. O lau tilotilo ma lau vaavaai i ai, ia o lea ua faasoa le faifeau e moni lava. E ofi loa le polokiki, leaga ua oo foi lava i le lotu ia. Ei. Ua oo foi lava i le lotu ia, atonu e le polokiki i le ituaiga faa-Palemene, ia ae o le manao, mea muamua o le manao i le tupe. Manao i le tupe a lea na le faamaoni le tagata. Lua, manao i le pule. Manao i le pule a lea na le faamaoni le tagata. Ae e tutusa lelei lava valaauga faale-Malo, faale-aiga, faale-Ekalesia, o le faamaoni lava o le mea sili ona taua. E i ai foi lona taui, e i ai le taui o le le faamaoni, e i ai foi le taui o le faamaoni. Ia ma le agaga faaaloalo. Manaia, manaia tele le faasoa ma le faaopoopo a le susuga i le faafeagaiga. Mo le silafia foi, o le susuga foi i le faafeagaiga o le fomai o le Tusi Paia. Ia Sauafea, susuga foi o le fomai i le tamaloa. Ia, ua leva foi tausaga o puleaoga i le aoga Tusi Paia ia a le Ekalesia Assemblies of God i nei i Aotearoa, i Aukilani nei. O le fesili lau susuga i le faafeagaiga Malio, na ona ou afe atu lava i Tutuila ma le run ina o le latou foi faigamalo. Ia o matou ia o lea matou te polo mamao pei o le tala i le kirikiti. Na ona matou tutū atu mamao ma kau maitau atu nai. A o le run ina foi lele, e ese lou fiafia i le sikaili lea e fai mai i totonu, ou te le iloa po o Senkoa po o le pei e avatu ai tagata faigaluega a le Malo, ia ma question foi lele, upfront mai faapenei, a la foi e mafai ona live ma e mafai ona e tau saunoa mai e i ai ni eseesega o lau matau i le run ina o le faigamalo Amerika Samoa faatususa mai si o tatou atunuu ma le fele fele o mea ua i ai nei ia Upolu ma e faaaoga ia Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo. Faafetai lava mo le fesili Asiata. E fai lava si eseesega. O lau tatalo i le Atua, ia maua foi e Samoa i le tatou Malo ia nisi foi o tulaga o lo o silasila mai ai i le Maota Fono o Amerika Samoa. O Amerika Samoa ma le latou fono, o le tele lava o mea e talanoa ai o mea e alu ai i luma le Malo. E le mafai ona e tilotilo atu se i tulou lava faapea po o ai ni mea e taumafai tiga na iloa e le isi senator o la e lelei, tiga na iloa o la e manaia le mea la e talanoa atu ai le isi. Ia e taumafai lava e mimilo i se isi tulaga. Ae tilotilo foi i le matou senator i Tutuila i le mea o lo o galulue ai nai senator aemaise le afioga i le Peresetene, Sui Peresetene ma senator uma o le Maota, se se a ua faatoeaina lava, mea sao lea e tau o le ua matua lava ma faatoeaina ai lava ia latou manatu i mea e alu ai i luma le Malo alii. Ioe. Ia ae pei lava ona ou fai atu, faafetai lava au i nei tagata i nei senator ua totofi o si o matou Malo, ia i le manaia e leai lava se mea e tou te vaai atu e vesivesi mai o lo o manuia le faigamalo a Amerika Samoa e ala i le Fono Faitulafono, ia i le Afioga i le Peresetene ma le Sui Peresetene ma Senator, ia aemaise foi i le Fale o Sui, ia o lo o manuia foi, ioe, o lo o manuia foi le Fale o Sui, manaia foi latou, o lena e tou te silasila e le tau faamatalaina. Leai lava ni mea faaletonu, o mea e alu ai i luma le Malo, se o mea na lea e manaomia i le taimi lenei alii Asiata ma Leiataua ma outou, o mea tonu lava na, pau lava le mea ia tatou, tatou tatalo i le Atua, ia alofa le Atua, e tatou te fiu, leaga o la e fai mai le Tusi Paia, e le o le malosi, e le o le fitafita, ia o le agaga o le Atua e manuia ai mea uma. Ma le isi mea, alii Asiata, tatou nei leai, e leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Leai se mea e lilo. Ioe, e pei ona talanoa atu le auauna nei, e leai se mea e lilo. I le Ieremia na e 23 o lona fuaiupu na e 24, o lou fiafia e faitau lea mau. Pe mafai e se tagata ona lafi mea lilo ou te le iloa ai, te iloa, la e silasila mai le Atua i tatou mea ia e fai. Ioe, leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Ia, o lou lena taofi alii Asiata ma le tatou polokalama i lenei afiafi. Lata afe mai ia, i le suiga i le Atua mai le avea ma leoleo o tagata i le Tulafono, lea ua avea ma leoleo mamoe. Ia, sa i ai sou mafaufau e te uma ae e te faifeau, pe sa e tau mafaufau pei e manaia lava le alu atu ai lava komesina, alu atu ai lava te au senetoa, i tulaga faapolokiki aua e pei o le ending lena o le career a tagata e o i le Malo. Pei e alu atu lava ma alu atu ai lava, ia, for example, le Ao o le Malo o Samoa lea ua i ai, sa avea ma malu o le Malo. Amen. Ioe, avea ma loia polokiki. Ao o le Malo. Tai. A lea pei ua ese mai le, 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 le isi auala lea ua filifili e lau susuga, why? Ia, faafetai mo le fesili Asiata. E nei lava mea, o le leoleo foi ou te le i manatu au te oo nei le galuega. Ia au pau te le iloa. Pe ana fai mai se ese lava ala o le tagata ese le ala o le Atua alii. Ua te ia, ia faaauau lava lea o lenei galuega. Ia, e le i ai foi sou manatu, e uma le galuega ae maua so ta nuu alii e galue ai alii ma faifeau alii. Ia aua o le tele o taimi o ou galue foi i le assembly ma isi, ia ua tele lava na, a ua maua na o le tau faifeau, ia faafesootai mai nai toeaiina, o la e i ai nuu o la e avanoa mea fai. Ia ta fai atu lava ita, se le i oso lava so ta fia faifeau alii, o lea e manaia lava le galue i tua o le isi auauna. Ia pei o le mea na, ae na ua ta, ua, ua, ua lea la ua ou le toe i ai i le assembly, lea pei ona i ai faatuatua ua ou i le vaega le Full Gospel Pentecostal Church. Ia ua uma nei, pau lava, leaga pei o lau tatalo lava i le Atua, ia fai mai lava e oe se faasinomaga mo au. Ia peitai la ua uma le galuega. Ia, ae te i loa ua maua lota nuu e faifeau ai alii Asiata. Ia, ua lava ia lena taimi e auauna ai mo tagata. E sau loa e ave loa le ola mo le Atua, masalo ai o tausaga nei e totoe, aua o lea ua 70, ia talosia ia ae maua sou 80. Ia te iloa o le taimi lena lea ua aumai e le Atua, ou te galue ai, faaauau ai lau tautua e ala i le galuega a le Atua alii. Ia ua lava ia taimi sa tatou o e tautua tagata ma galue, pei ona ou fai atu i lau lauga, ua uma taimi na ou galue ai mo agaga o tagata, mo tagata, a o lea ua ou galue mo ni agaga aua le Atua ma lona finagalo. Ia, o le mea la lena lea ua i ai ua ta, ia ua ta fiafia foi ia e pei lava ona ou fai atu, ia lea ua, ae aumai foi lava e le Atua alii le poto ia te ita e fai ai le galuega. Pei ona ou fai atu, e le manao le Atua e fai mai e se isi lana galuega, fai i le mea, le malosi, fai o la e maua le malosi ma, ia o ita la lea le faifeau, ta te iloa auala ta te malosi ai, ae le, ia, a tailo ai nei te i ua, ia a o lau tatalo lena i le Atua alii e se ata, faafetai o lea ua uma le galuega faaletagata. Aua le fai mai. Ia, ioe, a o aso loa le toe o le ola, ia alu loa e ave uma mo le Atua. Ah, ia viia le Alii. Ah, ua te soisoi pasa sau afea. Ua ke soisoi foi lele pei e foliga mai i lau soisoi o lo o e Ia ua ou te iloa lau susuga e te le i tailata i le 70. Ah. 700. Tausaga, tausaga o le feagai tuai. Kai 909, kai 120 tausaga. Ia le alii. Ai, o le, o le, o le susuga. Se taimi au te toe afe, ona o le, o le, o nai vaega o le, o lau faafesili mo le susuga i le faafeagaiga malaga mai Tutuila. Ia na, na lafo lea ia Sauafea i se vaega faaiu i tau te faasoa taualuga ai. O le upu moni, Pastor, e aumai lou, e, la, e send mai e le susuga i le faafeagaiga ia, ia Pastor Sauafea lou tausaga fanau ma le, ae send mai le 70 faapea o la e jokes mai le faifeau. Ala foi la o le silasila mai a tagata mai lea ou te faitau atu i le toatele. O la e pei e keke'i mai i le faailoga i le vaai silasila mai i le faapea mai te 70, a o le silasila la e silasila mai ia tagata ia te oe o le matua pe 5 5 5 7 6, ia maybe 60 or 62. Ia, ia le alii. Ia, ae faafetai e leai o lea e maua lou malosi. E le gata i lea Samoa i lau maimoaga i lenei afiafi, o le susuga foi i le faafeagaiga, o ia o se faipisinisi. Ia, e i ai le pisinisi a le susuga i le faafeagaiga ma ou te fiafia e faailoa atu, ua maua ai i i ma le tatou uluai sponsor mai Amerika Samoa. Ia, i luga o le tatou polokalame o le Blue TV. Praise the Lord. Ia, o le car rental. Ia, tell us about this faamanuiaga a le Atua aemaise foi o le, o le auaunaga ua faamanuia ai oe ma le fanau. Tai. Ia, siata, pei ona fai atu, o tatou a tatou te le iloa e au, a o au ia o le mea la ou te lagona ma ua aoao mai le Tusi Paia, o le a le mea e te manao ai, tau sao lava i le Atua. Ae aua le faaaloaloa le tala leaga e ailoga ia o au ia, ou te tau sao lava i le Atua lou manaoga. Ioe, ia aua e leai ni au tupe na i ai, e leai ni mea tele na ou maua. Ioe, peitai na ou tatalo i le Atua, ia, ia, o au, o lau testimony moni lava lea e fai atu a o faafofoga le atunuu. Na ou tatalo i le Atua, seia ou litaea lelei, ia ona aumai lea o sou nuu. Ia ua vaai lea ua maua le nuu, ua ou litaea. Litaea maua le nuu. Le Atua aumai na au tupe se tele se i fai ai mea ou te manao ai. Ia, Aumai e le Atua nei mau tupe fai car rental, fai le fale le fanua. E le, ne i te i ua faapea se isi, ia aua na i ai foi taimi ua tau atu tagata alii, tau atu foi i luga ma fai mai, o le faifeau lena e ai aisa, o aisa na e maua mai ai ana mea. Ia, ioe, ia na ma talanoa la ma se tasi foi, aemaise lava o se toeaina a le Atua o lo te ta, okay, ma talanoa, aku sole tua, sole ua e vaai lea foi ua sau mea tagata fai mai, ia o le fale o le alii na e tusa ma le, ma le fale o le, o le, o le ofisa o le kovana la le i ai, ia o le nga vai ana taavale, na o ana taavale pala sa i ai, a galeu, ia ma logo fanga. Fai atu, oi sole, se o ke ofo i nei tagata alii, ki ngā vai mai alii, ia so ia ia, ua iloa foi e ia kemi e ke e masalosalo foi isi tagata i faifeau. Ia, ia na makalanoa le ma si ou tama tuaolo i ngā kemi ma ou fai, tua ua vai le mai tua ke iloa alii le Rev. O le faatusa la lea o le toeaina fai mai, mai Rev, vaai, a ua e manao e lava le vale e tasi i luga o mea na, ua lava lena. E te oso loa ma oe i ai, tolu vale i luga o le... Ia, e sao, o le mea na, e oo foi la, o le faaupuga foi lea na aumai i si toeaina lea o tau ese ia te au i ia taimi. E fai atu, tau, o a ia mea tele, a tala kovana, e te oso loa i luga, lua vale i luga o le mea lena, ua lava le vale e tasi. Ioe, ia o le mea lena alii Asiata, na ala ai ona maua nei faamanuiaga, se tatalo lava i le Atua, tuusao i le Atua lou manaoga. Ioe, ma taulia foi le, le a foi a, ia le si, si tauaso foi lea o Raponi lea na alu atu la e taofi e tagata ae fai mai e sua mai, tau e, ae fai mai e ia, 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 Iesu, o le a le mea e te manao ai? E le i faaloaloa le tala a le tauaso. Raponi e, e fia vaai o ou nei mata. Pauanga, ioe, tala sao ai le Atua, tu sao a siaka. Ioe, leaga e leai se mea, aua ne i pei tatou o le pipili foi le sa i luga i le faapauloga foi lea, 38 tausaga la e taotootoo ae alu atu Iesu e fesili atu ai po o le a le mea ua le maea, fai mai e leai se isi, e le i fai atu Iesu e tau mai po o ai se isi e avea oe i le vai. Pau lava le tala e te fia malolo. Ia, ioe, ia viia le Alii. O le, o le, o le igoa la o le, ou te fia manao e fesiligia. Ia ua laga, o le igoa o le rental, ia se i tau uma na, na fai ia, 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 o le igoa o le, o le, o le rental po o le pisinisi a le susuga i le faafeagaiga. God is my provider. Yes. Ia, e ro le igoa ua e, ua e talitonu e mea mai le Atua. Amen. Amen. Malo, faafetai. E, e ke le vave fesili mai la i le kau o le rental i le taimi lenei. Se i uma lelei le matou, ia ona toe avatu lelei lea o le tatou faalauiloa pa yes, mo outou uma lava le faafofoga mai Amerika, Hawaii, Niu Sila, even Samoa, Pasefika, a kou fia malaga i Amerika Samoa, ae o le polokalame lenei o le polokalame e te fiafia i ai, car rental lea a tatou. A, e te, e uma avatu i luga le tatou faalau, the formal advertisements, ia ma avatu ai tatou details, ia, but faafetai o lea ua amata i i ma le tatou faiga paaga. Lau susuga i le faafeagaiga a Sauafea, ia, faafetai foi ua laga o lau susuga na muamua faailoa maia Amen. lenei avanoa taua ma le lua sootaga, ia, sau faasoa e tusa ai foi o le mafutaga ma le susuga i le faafeagaiga nei. Ia, aemaise foi o lona loto i le tautuaina e le gata o le finagalo o le Atua, a o moomooga ina ia maua ni faigamalo e faia le amiotonu, ia ma faia faaiuga lelei mo le fealofani ma le au i luma o le manuia o le atunuu. Malo faafetai. Iloa Asiata o le mea e pito sili ona tatau foi ona malamalama ai si o tatou atunuu, ona e eseese Ekalesia ma latou Tulafono i le aufaigaluega. Ia, o lea ua momoli sao atu lava le tofa a le Susuga i le Alii Faifeau, talu ai, o si a matou Ekalesia, e leai se Tulafono e avea loa oe ma faifeau e le mafai ona fai sau pisinisi. Ia, ona o tulaga foi, leaga e tatau foi ona alu le faifeau e atinae lana fanau ma lona toalua i se mea e tua i ai pe a... Ia pei o le tulaga lena ta te faafetai foi ita, aua ua ou oo i ai, ua ou asiasi i ai, ua ou molimauina foi. Ae ua ou molimauina foi le pisinisi o le faifeau, ua tele falesa i Upolu ua fesoasoani i ai le faifeau i le fausiaina o malumalu tapu. Tasi lena mea e lelei foi le silafia e le tatou atunuu. E le gata la o le atinaeina o le aiga, ae le gata foi o lana ia foi ekalesia. o alu atu foi au ia ma ou vaavaai i ai, ia tele ina fesoasoani i ai le pisinisi i manaoga o le ekalesia ma mea faapena. Ia mafuaaga foi lena ou te sau e le i tele tele ni taavale, ae te i ua vaai atu, o brand new lava taavale e faatau e le toeaina. Ia o mea mai le Atua e pei foi ona saunoa ia i ai. Ia e momoli ai foi lau faamalo. Faafetai foi, o le tagata foi e alofa i tagata. E oo e le gata la i faifeau Pentekoso Asiata, a ua ou molimauina foi a usuia le fono lea a le EFKS i Kanana Fou, a o le susuga i le faifeau nei e faataavalea, uiga i le tala foi lele e sapalaia mea o taavale e feoai ai nai faifeau. Ua tele ai lava ma ana uo faifeau eseese i so o se ekalesia, pei o ita nei o lo o molimauina. Ae faafetai ua avea foi le ma omai savalivali mai lenei afiafi, lea ua ou faalogo atu ai i lau folasaga, ia pei o le sponsor muamua la lenei o lea ua sau i Amerika Samoa. O lona uiga la, e tatau foi la ona maua ai ma se pasene a au i i le mea lea, aua pei o au lea lau susuga. E maua ai lau shareholder. Maua ma le ia taua. Ia, malo faafetai, faafetai le tofa, ua ae foi i le susuga i le alii faifeau. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia, ona o le manatu foi i le tatou taimi, a o se fiafiaga tele i le loto, o le avanoa e le laumaua. Ia, pe ana fai atu, ou te faalogo loa ua afea o matou eleele nei, nai e malaga mai faafeagaiga ma i latou foi o, ia, o sui o le Malo, ia, e naunau lava le loto ina ia maua nai avanoa. Ia, manatu foi la lenei vaega o le afiafi e le i faamaea le tatou faatalanoaga, ia, lafo atu i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, se saunoaga faaiu foi. Ia, aua foi la e toatele le au maimoa mai, ia, aemaise foi si au ekalesia, o nai ou alo, o le fanau faaleagaga ma tulaga uma. Ia, maua lenei avanoa ma momoli ma alofaaga. Ia, ma tau i ai o oe lea o le a toe nofo mo le isi tausaga i inei i Niu Sila. Ia, lafo atu ona faasifo lea i le susuga i le faafeagaiga ia Sauafea. Faafetai. Ia, faafetai atu Asiata. Ia, aemaise foi le nofonofo mai o le afioga ia Leiataua ma le Ofisa. Ia, o lenei afiafi, faafetai mo lenei avanoa. Ia, e momoli atu ai nai alofaaga. E momoli atu ou alofaaga atonu e silasila mai lau susuga i le Taitai, lau susuga i le Peresetene mai Amerika ma le faletua. Ia, momoli atu alofaaga. E gata i lea o si au ekalesia e pele i lou agaga ia Fono, ia faamanuia le Atua, e le o toe mamao foi e tatou feiloai. Ia e le gata i lea, ia o aiga uma o lo o maimoa mai i luga o lenei polokalama, ia momoli atu ou alofaaga ia te outou. Faia i le Atua se aso tatou te feiloai fiafia ai foi. Ia le gata i lea, ia momoli atu lau faafetai tele, ia a o i ai i totonu i Niu Sila nei. Faafetai lava i le susuga i le faafeagaiga nei, ia aemaise le faletua ma le ekalesia, ia ona o le gata o avanoa e tulai ai i tua o le pule laa, ia a o le agaga faafetai ona o mea ua saunia, ia a o matou i ai nei ma le tina ma le afafine. Le gata i lea, ia alofa atu i si auauna le toeaina ia Api ma le faletua ma le ekalesia, ia nei maua aso sa e tele na tatou feagai ai, ia faatutumu e le Atua mea ua outou faagaogao, ia le gata i lea o mea uma na tatou o i ai, le agalelei ma le alolofa, ia faamanuia le Atua. Nai ou nieces foi ma ou nephews o masalo o matamata mai Taupo, ia leaga na matou asia foi, ia alofa tele atu ia te outou. Ia aemaise nai ou uso i nei Aukilani nei ma latou fanau, ia o lo o i ai si ou uso matua ia Sufai ma le fanau ma le toalua, ia aemaise si ou uso ia Mika ma le toalua ma le fanau, ia momoli atu ou alofaaga i lenei itula o le aso, se taimi tatou feiloai, ia ae foi lava le viiga i le Atua. Manuia foi, talofa atu foi i si a matou pulega o lo o tapuai mai, ia se taimi tatou feiloai, ia foi lava le viiga i le Atua. Ia o le tala lena Asiata, alofa tele lava mo oulua ma le ia Taua ma le Siteina Ohana ma le Pule, ia aemaise le producer i le afiafi, ia faamanuia le Atua. Atu ai taimi o le a tuua le tatou mafutaga ae agai atu, ia puipui lava le Atua e auala ia. Tele se viiga o le Atua ona Iesu faafetai. Ia, malo faafetai le lafo atu i le susuga ia Pastor Sauafea e taualuga mai ia le lua. O lea e momoli mai ia alofaaga o nai ou alo, si ou alo ia Ietitaia, Oh, Lauti Falelua. La e fai mai Asiata, say hi to my dad from all of us, his kids in American Samoa. La e maimoa mai i lenei taimi, ia, ma nisi o le fanau. Ia, susuga i le faafeagaiga Pastor Sauafea, taualuga mai ai sau saunoaga tatou taumavae ai. Malo faafetai. Ia, ae le i faamaeaina le ma taimi i luga o lau polokalame Asiata, ia, fai au ma sui o le faifeau nei, momoli atu le agaga faafetai i lau tofa foi ia po o le pule o le polokalame aemaise o le laulauafono ma le mamalu o le ofisa nei, ia aemaise foi o le vaavaalua ai o le feagaiga tutasi a Samoa, le afioga ia Leiataua. Faafetai mo le avanoa i le faifeau nei. E ui ua asiasi mai, ia a o lea ua taunuu ana moemitiga e fia oo mai i le mea o lo o o le a foi lau saunoaga, sa tau le faitaua lau Tusi Paia ae na o le ae na o le tautai ae lava. Ia lea ua lea ua tau masalo o le isi la lea au meaalofa o lona aso fanau, o lea ua oo mai ai i inei. Ia momoli tele le agaga faafetai. Leai se manatu e sii le fala o aso ma tuu i luga o le mauga. Ia o lea lava ua tau ane ai foi le faatofalaiga e lau fetalaiga po o lau tofa, ia maua ai se avanoa i le auauna nei. Momoli atu foi alofaaga i si a matou community o i le West Auckland, Asiata, susuga i alii faifeau, ia Soalo, ia e le gata i lea o le susuga ia Tuigamala, ia ua tau faufau foi si a matou aiga i le la pito o le tatou atunuu. Ioe, e oo lava i le mea o lo o i ai le malosi, ia sili atu loa le malosi ia Manumeua, ia, e pei ona i ai. Ae fia avatu foi nai faamaisega Asiata, ia si au sui faifeau ua faiilagi foi le tuligasia, le afioga i le Suafa le Malu, ia faamafanafana le Atua i si o tatou aiga, ia aemaise lava le fanau. Ia, ma le agaga, si ou toalua ma si au fanau, ia se i ou taunuu atu momoli atu ou alofaaga ia te outou. Aemaise le tatou aiga i West Auckland. Ma le agaga faaaloalo, faamanuia foi le Atua ona o le polokalame, ona o le suafa o Iesu, faafetai. Malo faafetai. Ia, o lo o momoli mai foi alofaaga o le susuga ia Senior Officer Sile. Ia, ma le tou board atoa lava o lo o momoli mai alofaaga ia, i lau susuga. Aua e silasila i le tele o le polokalame lenei e tumu i Amerika Samoa ma Manua. Ia, aemaise foi o le Malo tele ma Hawaii ia ma le toatele. Momoli atu ai alofaaga foi, ia, afe atu sa matou tala e le i taumavae o se faamanuiaga lua susuga. Aemaise foi le oo mai o le susuga i le faafeagaiga. Ua leva ona ou moemiti ma ou fai atu ia Leiataua, se aso se taimi oo mai le susuga i le faafeagaiga, leaga e manuia ai lou loto, manuia ai foi loto o le atunuu i lau faamalosiau malu o le Malo. E le faapea e faaitu faapito manu ia tasi, ae mo so o se isi lava e o i le galuega, aua o le galuega faaleoleo i le tino, ia, o tapenaga foi ia o galuega faaleoleo mamoe i le faaleagaga, e faia lava i le faamaoni. Faamanuia le Atua, nai toe aso, toe taimi foi e nopiai ai i lenei atunuu, ia, fesoasoani le Atua i le malulu, ia, maua foi le malosi e toe taliu ai ma le faletua, nisi foi o le fanau, ia, aua le nofo a alo ma le paia o le Ekalesia. Faamuli mai, toe momoli atu ma le faafetai tele e tusa ai, ia, o le talia aloaia o lenei tautua ma lenei auaunaga a le Blue TV, ia, e mafai ai ona faasalalauina ia le pisinisi foi ua faamanuia ai, God is my provider. I like that name. Ia, o le a outou tulitulimatai pea i taualumaga, ia, le tatou faalauiloa mo tatou uma o le a malaga i Amerika Samoa. O lona uiga, o le tatou ride lea, rental lea. E sa le aitala. E sa le IOU. Ae a e taua ai le tautai ae, e maua le pau a pasa. Ia, ua vaai la i le manaia. Ia, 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 susuga ia Malio, feiloai ma le toeaina o le toeaina le ia tau. Ua 100% tlo. 100% le tou feiloaiga foi, aemaise foi le tatou mafutaga ma nai faafeagaiga. Ia, manaia foi le fale taavale alii. Manaia le igoa o le fale taavale. God is my provider. Rental cars. Rental. Rental cars. Yeah. Sau ai le igoa o le fale taavale. Tautino mai ai. Ia, vaai i le manaia o manuia o, ona o nei ona po, ona ua fefiloi mai vaaiga a tagata ona o sitaili a le au le faamaoni, tulou. Na te i ai lea ua nini atu ai fua ma, ae o manuia la o le Atua, pei ona ta talanoa i ta polokalame, o manuia o le Atua e alu i luma ma alu i luga. Ia vaai e faasolosolo lava, fiafia le susuga i le faafeagaiga. Manaia foi lona faafeao, le susuga foi i le faafeagaiga ia Sauafea. Oi, oi. Vaai atu la i le manaia o taavale lea ua toe silasila mai ai. Ia, keep an eye on le tatou faalauiloa pei ona fai atu. Ia, lea ua maea le tatou talanoaga, ia ua aumai le approval a le susuga i le faafeagaiga, ia, ae se i tapena lelei le tatou advertisement faatoa official ai lea o le alu atu i luga. E te fua uma atu loa foi nei e vavea mai a tatou, lea e mafai lava ona e fesootai mai, ae o le a pasi lava i o i le pulega, i le faletua foi ma le nofo a alo i Amerika Samoa. Ia, nai referrals foi o le a mo i latou e fia o atu, ia, aua le faataunuuina o lea auaunaga alii e toa. Manaia, e ese le manaia o nai faifeau ae fealofani ma omai faatasi. Aua e toe vakai lava i le faafaigaga lea a Sauafea, ua ou toe manatua lava le tino o Limoni. Nei la moi aua ua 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 foi mo fusia le limoni a. E pei e tau leaga e faapea e maualuga. Ioe. Ah. Ua foi ua ua fusia le tagata lea o limoni. E tai pei foi la lau fusia nei. Au fusia o nei, se pea o koe fusia limoni. Ua le fiafia ma Sauafea. Sa ai Sauafea e uma loa foi lou kua lua papakiu na atu ma ia. Ah. Ia, aemaise la ma le, ma le, ma le ao foi la. Ah. Ae e te iloa, maumau e pe ana faapī, e le faatusalia le Pe ana faapea mea o E le kakama. faatusalia i le susuga i le faifeau e. Ia leaga le uiga o lau tala i le vaai, ma pau la le mea na ou fai atu ai, e te iloa, faaeteete le ta o u kakua, le u o kakua faatasi tagata. E te faapea mai tagata pei ia o Limongi leaga i puki mai ma a. Sao lelei ia. Ia, ae momoli ai le faamalo ma le faafetai tele, ia, ona o le avanoa ua mafai ona tatou maua ma susuga i faafeagaiga, aemaise lava o le faifeau malaga mai Amerika Samoa.